Helo, Jonathan Hughes o Pennotec, a dyma prosiect ni trap algi, a dyna'r pwll gyntaf da ni'n trin efo'r datrysiad arloesol sydd gennym ni a hollol naturiol a cynaliadwy. Be da ni am wneud heddiw ydy trin y pwll yma, tynnu'r algi allan o fama yn defnyddio ein gynnyrch sydd oedd allan o cregyn grancod gynrychiolwyr enw Pennotec. A fel welwch chi, dwi wedi tynnu chydig bach o'r algi allan o'r pwll, a mae'n hollol gwyrdd, a be ni am wneud ydy rhoi chydig bach o'r gynnyrch i mewn i'r bwcad, a mae hwn wedi cael ei dilitio, a mae Mark yn gymysgu fo i mi. Da ni roed y gynnyrch i mewn. Mae gynnyrch i hyn chydig bach o syrup, so mae'n cymryd chydig amser i gymysgu mewn i'r algi. Ond ar ôl chydig, welwch chi, mae'r dŵr yn dechrau mynd yn glir, ac mae'r algi yn dechrau dal at ei gilydd. Ac yn y diwedd fydd yr algi wedi cael ei casglu at ei gilydd, a fyddwn ni'n gallu defnyddio rhwyd fawr i tynnu'r algi, a wedyn y dŵr glir yn mynd yn ôl i'r pwll. Ac wan, da ni yn y llyn, a mae'r algi yn dechrau cael ei torri fyny ar y wyneb y dŵr, a'r chwyn yn cael ei tynnu allan, ac mae'r algi, dŵr gwyrdd, yn cael ei gasglu fyny yn y beipia a'r chorbella yna, a mae'n cael ei tynnu rownd y llyn ac i'r pibella braddio yma. Da ni wedi adeiladu. Ac yn hyn, mae'r gynnyrch Pennotec, y cais, gynnyrch hollol cynaliadwy a gofloesol yn cael ei adio i mewn i'r beipia yma a mae'n cymysgu fyny efo'r algi. A dwi am dangos wan sut mae pethau'n mynd o'r dŵr fel welwch chi i'r algi'n dechrau cael ei casglu fyny. So dwi'n cymryd sampl bach o dŵr. Fel hyn, fel da chi weld, mae'r algi'n dechrau casglu at ei gilydd. A na i roi chydig bach mwy o gymysgad iddi. A maen nhw'n dal at ei gilydd, a fydd o fwy ac y fwy. Fel da chi weld. A fel chi welwch chi, mae'r dŵr yn mynd o bod yn brown i bod yn hollol clir. Fel da chi weld, mae'r Pennotec wedi casglu algi at ei gilydd, ond mae dal i fod lot o dŵr yna, so i rhaid ni setlo'r algi allan a tynnu'r dŵr, a trwy wneud hyn, be da ni'n gael ydy, os gyda chi fama, ydy y sludge o'r algi. Fel welwch chi, mae yna dal i fod lot o dŵr i gymysgad efo'r algi. Fel rhaid ni'n, fel step nesa, roed yr algi hun i mewn yn rhwyd fawr fel hyn, a beth sy'n digwydd ydy mae'r algi'n setlo, a trwy'r twllan y rhwyd mae'r dŵr yn llifo allan, a mae'r algi cael ei dal yn y rhwyd. Mae'r wedi cael ei gompostio, a mae'r dŵr o'r beiriant trap algi ac o'r rhwyd, fel welwch chi, a fydd yn ôl i'r llyn yn hollol glir, a mae beiriant yn tynnu'r algi ac yn tynnu'r phosphate a nitrate fel fydd yr algi ddim yn dod yn ôl.